Haimena je tingchu mai, zai kelum, Yawang Riamme ne mai, duikeu zi set, tingkum 2024, ntak mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Indiaram sipai haimui teibepeu Defence Minister Rajnath Singh, Russia kedei, mai nduikeu hezie deset, ntak mai gene chu ze nduikeu hezie 10, ria hangge tebeitew tat ku lei ze kacheu de lei. Zai chige 21st meeting of the India-Russia Intergovernmental Commission on Military and Military Technical Cooperation hero ze Moscow gene nguatew gu lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland ge kahangibe tingwang ze gari ramme kie ga kesangbe ziegene Dimapur Policeme ramme ne gari ramme tat kanruibe pi ra hang gari hangge odd even system ze Dimapur Municipal Longria jurisdiction ge wang rabe nduikeu hezie 10 gene seu ze kaichu dai gu lei ze kacheu lei. Zai Dimapur Policeme ne Dimapur Municipal jurisdiction ge odd even system gari ramme tat kanruibe pi ra hangge kai rabe ze kahangibe tingwang ze gari ramme kie ga kesangbe ziegene, zene road gari mpui gu kaha ze tewtat ze bambe ziegene lei ze kacheu de lei. Odd even system kai rabe ze tingchu nchat 9 gene chu ze hegi nchat 6 ria hezie nai nsangne kai gu lei ze Dimapur gu Commissioner of Police Kevihutto Sopi ne sa lei. Zai aipau odd even system ze gari leine hangge lei ze kacheu de lei. Gari pepi gu kena ria kechangbe. Zai aipau odd even system ze keukat hangge kai gu mak zaine du gari mpui ki gu kaha teleu kam mak tâne kai gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge Assam Government General Administration Departmentme ne makum tingkum 2025 kum dezaine public general haimena sau ntak rabe tingnaimikpui hezie holiday list ze lia gai de lei. Zai aipau holiday list ge ze public holidays, festivals, zaine observances du lamui lei ze kacheu de lei. Zai government offices, revenue zaine magisterial courts ramme leine ze du state ge nam ze kamtu gu lei ze kacheu de lei aipau ne hi ge. Zaine Assam gu government ne hezie holiday list leupat kaibe pelane makum tingkum 2025 hangge hezie 37 lamui lei. Pesin perin tew ze Assam ge bam leina chi ra hangge kenangbe chai sui ze Assam gu government ne teleupat kaibe holiday list makum tingkum 2025 hangge kialia gai ra de lei. Keriekeu zie 14, 15 mai dezaine Magh Bihu Tusu Puja lamui lei, makum tingkum 2025 ge, zai keriekeu zie 23 mai dezaine Netaji gu birthday la, keriekeu zie 26 mai dezaine Republic Day la, keriekeu zie 31 mai dezaine Medam Mephi la, zai kenakeu zie 12 mai dezaine Bir Chilare Divas la, kezingkeu zie 14 mai dezaine Dol Jatra la, zaine kezingkeu zie 31 mai dezaine Eid ul Fitr la, keramkeu zie 14, 15 zai 16 mai dezaine Bohag Bihu lamui, zaine keramkeu zie 18 mai dezaine Good Friday la, kepeikeu zie 1 mai ge May Day lamui, zai kepeikeu zie 12 mai ge Buddha Purnima lamui lei. Zaine Assam gu government ne holiday list teleupat kaibe ge nduikeu zie 25 ria lamui lei. Kagene aige holiday zi ramme kialia ra hangge peting lu ntie sang ra hangge nang dibe ziegene pemai zaine hezie runne kialia gai ra de lei. Ncheukeu hezie 7, ncheukeu zie 12, kepaîkeu hezie 15, kepaîkeu zie 25, hechitkeu zie 12, hechitkeu zie 14, hechitkeu zie 29, 30, zaine hebaikeu zie 1 ria kechangbe, zaine hebaikeu hezie 2, hebaikeu zie 18, hebaikeu zie 20, hebaikeu zie 23, hebaikeu zie 28, kerukeu zie 5, kerukeu zie 24, nduikeu hezie 2, zaine nduikeu zie 25 ria kechangbe, Assam gu government ne makum tingkum 2025 hangge holiday list teleupat kaibe lamui lei. Zaine North East State Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma led State Cabinet ge nzenai nduikeu zie 7 kam mai ge ministers kachime mina hang medaime je penui tabam ge teintau gai ze tew ntip kaibe tâtew de lei ze kacheu de lei. Naka Council ge minister kachime mina hang medaime je tei ntip kai kakdaibe gene pelane 18 la de lei. Zai nzenai kam mai ge Assam gu cabinet ge ministers kachime mina hang medaime je penui tabam ge tew ntip kai kakdaime ze Dibrugarh gene MLA Prasanta Phukan, Lakhipur gene MLA Kaushik Rai, Patharkandi gene MLA Krishnendu Paul zaine Dumduma gene MLA Rupesh Gola aime mina hang medaime bau lei ze kacheu lei. Zai Mizoram Champhai District ge police menai security sipaime ramme ne kechak rangkâng ge ke lupat de lei ze kacheu lei. Mansapaume ne sa ze Assam Rifles sipaime benai Mizoram Policeme ne kechak rangkâng ge ke Indian currency crore 1 ze lakh 24 riagum ze Ngurklo, Mizoram Champhai District gene lupat lei ze kacheu de lei. Zai chige teamme bau ne hero lu ze operation tewbe gene Myanmar kau mina hangkat ze du nim lei ze sa lei. Zaine chige nim nibe peu ze pe tingkum 26be zi Lianbiaksang lei ze kacheu de lei. Pe dagene kechak rangkâng lupatbe ramme ze 500, 200 zaine 100 leisi ramme lei. Zai chige nimpatbe kechak rangkâng ze investigation lu ra hangge policeme dage pei gai ne lei ze sa lei. Zai chige kechak rangkâng pe dage ngaube ze tâ kesiabe tewbe, pe sie hingde makbe business tewbe ramme gene kechak rangkâng ze ngau ra hangge numai lei ze sa lei. Zaine kedeirei ge ngi dilangbe naka Nagaland Kohima Naga Heritage Village Kisama kelo ge anui Nagame zai hezat leine wang hero ze ngi tat ze bambe henai kum tingkum 2024 gu lung 25 25th edition of Hornbill Festival heringdi hengi ngi tat ze bambe ze tat tibe nduikeu hezie 1 ge ngi chu ze nzenai nduikeu hezie 7 kam mai ge hezie pa 7be de lei, zai namai nduikeu hezie 8 ntak mai ge hezie pa 8be de lei, zai tat tibe nduikeu hezie 1 gene chu ze nduikeu hezie 10, pelane hezie 10 ne ngi gu lei. Zaine kahengibe ge tat tibe nduikeu hezie 1 gene chu ze nduikeu hezie 6 riâ kechangbe, hezie 6 ne ge hesang wangchang dibe bam kecham cham gene Indiaram gene zai pelane 1,14,496 riâ wangchang de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Directorate of Tourism ge Joint Director peu Toka E Tuchimi ne sa ze, ngi let pe railangbe mai nduikeu hezie 1 mai ge hesang wangbe 23,900 pelane 10 wangchang lei ze kacheu lei. Chipau ruge foreign tourist gene 51, domestic tourist gene 5,486, local gene 17,911 lei ze kacheu de lei. Hezie pakenabe nduikeu hezie 2 mai ge hesang wang hechi kakdaibe ze 17,588me wang lei ze acheu. Zai tat hang ze nduikeu hezie 6, hezie pa 6be mai ge hesang wang hechi kakdaibe ze 14,856me wang lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Imphal East District ge tat tibe nchat kak 24 lungge tew ze kamneube meru drugs tewme mina hang 13me je nim de lei ze kacheu de lei. Zai penui dagene tewbe drugs ramme ze du nim pat lei ze sa lei. Zai chige nim nime mina hang 13me je penui tingkum 24 gene chu ze 40 riâ kau ramme lei ze kacheu de lei. Mina hang 13me je nimbe ruagene mpuimi mina hang medaime je nim lei ze sa lei. Zai chige drugs nim patbe ramme ze mpuimi mina hang medaime dagene lupat de lei ze kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.